नमस्सर्वेभ्यः। व्योमसंस्कृतपाठशालायाः कौशलसंवर्धनं संस्कृतव्याकरणं निबन्धलेखनञ्च इत्यस्य प्रक्रमस्य अद्य 15 पाठः। अद्य वयं स्वरसन्धिषु पूर्वरूपसन्धिः, पररूपसन्धिः तथा अवङादेशः इत्येतेषां विषये जानीमः। गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। स्वरसन्धयः 9 निर्दिष्टाः सन्धिविवेकपुस्तके। तत्र 6 सन्धयः अस्माभिः अधीताः। सवर्णदीर्घः, वृद्धिः, गुणः इति 3 एकादेशसन्धयः। ततः गतपाठे यण्, अयायादेश, अवावादेश इति 3 विषये पठितवन्तः। एते 3 सन्धयः पूर्वादेशाः अर्थात् पूर्ववर्णस्य एव आदेशाः भवन्ति। यण् सन्धौ इक् वर्णस्य स्थाने यण् आदेशः भवति। कदा भवति? अग्रे असवर्णः अच् अस्ति चेत्। अयायादेशसन्धौ एकारस्य स्थाने अयादेशः, ऐकारस्य स्थाने आयादेशश्च भवति। अग्रे यः कोऽपि अज्वर्णः अस्ति चेत् तत्र क्षेयं क्षय्यं जेयं जय्यम् इति विशेष उदाहरणद्वयं दृष्टम्। समानरीत्या अवावादेशसन्धौ ओकारस्य स्थाने अव्, औकारस्य स्थाने आव् आदेशः भवति। अग्रे अज्वर्णः अस्ति चेदपि भवति, यकारादिप्रत्ययः अस्ति चेदपि भवति। अयं विशेषः ओकार उकारयोः अचिपरेऽपि अवावादेशौ भवतः, यकारादिप्रत्यये परेऽपि भवतः। विष्णो ए विष्णवे, पौ अकः पावकः इति अचिपरे उदाहरणं। गो यं गव्यं, नौ यं नाव्यम् इति यकारादिप्रत्यये परे उदाहरणं भवति। गव्यूतिः इति विशेषशब्दः अपि स्मर्तव्यः। गोयूतिः गव्यूतिः इति भवति। अद्य वयम् अग्रे गत्वा शिष्टानां 3 अच्सन्धीनाम् अध्ययनं कुर्मः। पूर्वरूपसन्धिः, पररूपसन्धिः, अवङादेशः इति 3 सन्धयः सन्ति। तत्र पूर्वरूपं पररूपं च एकादेशः भवति। अवङादेशः तु पूर्वस्यैव भवति। यदा वयं सङ्ग्रहं कुर्मः इदं स्मर्तव्यं। यण्, अयायादेशः, अवावादेशः तथा अवङ् आदेशः, एते 4 पूर्वस्य स्थाने एव भवन्ति। तत्र परवर्णः पूर्ववदेव तिष्ठति। अन्ये 5 सन्धयः सवर्णदीर्घः, गुणः, वृद्धिः, पूर्वरूपं पररूपम् इति 5 अपि एकादेशसन्धयः भवन्ति। तत्र पूर्वरूपसन्धिः सरलः। पदान्ते एकारः अथवा ओकारः अस्ति। अग्रे ह्रस्व अकारः अस्ति चेत् पूर्वरूपं भवति इति सन्धेः नियमः। एङः पदान्तादति इति सूत्रम्। एङ् इत्युक्ते ए ओङ्, एकारः ओकारः पदान्तात्, पदस्य अन्ते। सुप्तिङन्तं पदम् इति पदं भवति। पदस्य अन्ते
यत्र एकारः ओकारो वा अस्ति। अस्माभिः अयायादेशसन्धौ पदमध्ये दृष्टं। यथा हरे ए इत्यत्र हरे इति पदान्ते एकारः नास्ति। हरि इति प्रातिपदिकं, ए इति प्रत्ययः। यदा हरि इति प्रातिपदिकस्य गुणः भवति तदा हरे इति भवति। इदं तु प्रातिपदिकमेव अस्ति, पदान्तं नास्ति। यत्र पदम् एकारान्तम् ओकारान्तं वा भवति, यथा ते इति पदमस्ति, सः तौ ते, ते इति पदं भवति। एवमेव शम्भो इति यदि सम्बोधनम् अस्ति तर्हि पदं भवति। पदान्ते एकारः ओकारो वा भवेत्, तत्तु बहु मुख्यमस्ति। अपि च अग्रे केवलम् अकारः न, ह्रस्व अकारः एव भवेत्। सामान्यतः सन्धिषु अ इत्युक्ते ह्रस्वो वा दीर्घो वा भवति। अत्र तु ह्रस्व अकारः एव भवेत् इति नियमः। एङ् इति सूत्रे पश्यामः चेत् एङः इत्यत्र ए ओ इति वर्णद्वयं। पदान्तात् अति इत्यस्ति। अति इत्युक्ते ह्रस्व अकारः इत्येव अर्थः। व्याकरणशास्त्रस्य तत् पदं भवति। ह्रस्व अकारे परे पूर्वरूपम् एकादेशः स्यात् इति नियमः। पूर्वरूपम् इत्युक्ते किं? पूर्वं यः वर्णः आसीत्, पूर्ववर्णः परवर्णः भवति, पूर्ववर्णः एव एकादेशरूपेण भवति। अत्र कः पूर्ववर्णः? एकारो वा ओकारो वा भवति, स एव एकादेशो भवति इत्यर्थः। उदाहरणं पश्यामः। इदं कोष्ठकं पदान्ते एकारः अथवा पदान्ते ओकारः, परवर्णः तु ह्रस्व अकारः। उभौ स्थानिनौ, उभयोः स्थाने एकारः अथवा ओकारः एकादेशः भवति। पूर्वरूपसन्धिः अयादेशस्य अवादेशस्य वा अपवादः। सामान्यतः एकारस्य अचिपरे अयादेशो भवति, ओकारस्य अचिपरे अवादेशो भवति इति गतपाठे दृष्टं। तस्य अयम् अपवादः। This is an exception. So in general, if it is a plus any swara we have ayadesha, o plus any swara we have avadesha. But in this specific case, if the a or o happens to be at the end of the pada and there is only hrasva akara, if it is any other swara, we have the usual ayadesha or avadesha only. Only in case of hrasva akara we have purvarupa sandhi. Hare ava ityasti. हरे इति सम्बोधनप्रथमा एकवचनान्तं रूपम्, अत एव पदम् अस्ति। अव इति क्रियापदम्। अव इत्युक्ते रक्ष इत्यर्थः। अवति, अवतः अवन्ति। लोट्लकारे मध्यमपुरुषे एकवचनान्तं। त्वं रक्ष इत्यर्थः। अतः पृथक् पृथक् पदम्। अत्र हरे इत्यत्र एकारः पदान्ते एङ् वर्णः अस्ति। अव इत्यत्र ह्रस्व अकारः अस्ति। पूर्वरूपसन्धेः नियमः अस्ति इत्यतः पूर्वपरयोः उभयोः स्थाने ए पूर्वरूपं. Why is it called पूर्वरूप? Because what we hear as the adesha is nothing but the purva varna. So this a replaces a and a. There is a difference between deletion of the akara. So there were people earlier also who asked for this, can we just say a is deleted and the previous ekara is retained? That is not how it works. There is a clear difference in Vyakarana on such things. So ekara replacing both the previous letter means
it is now a shared property between both the words. If you just delete the akara, the earlier word, the previous word hare would remain as it is, and ava, this verb, only verb part remains. The second word would have lost a letter. But that is not how it works in Ekadesha. The new letter, that is this ekara, the adesha, is different from the earlier ekara. It is not the same one. It is now replacing both the letters and is therefore a shared property between both these. Okay. So it is like many times in houses there is a shared compound wall, right? So both the houses are responsible for constructing, maintaining, etc. It is not just that one side, it belongs to one of the houses, it belongs to both. So this ekadesha is always a shared property, and it matters in when we go to advanced levels of Vyakarana. So you should not get confused. It is not the same as deleting one of the letters. Both the letters are replaced by a letter which is similar to the Purva Varna. That is why we call it Purva Rupam. Ekaraha, Purva Rupam Ekaraha Ekadesho Bhavati. So we have Hareva. So atra idam चिह्नं यद्दृश्यते तद्विषये किञ्चित् ज्ञातव्यं भवति. Avagraha चिह्नम् इति अस्य नाम भवति. The S-shaped symbol that we see, it is called as Avagraha चिह्न. पूर्वरूपसन्धौ कृते सामान्यतः चिह्नं स्थाप्यते. So it is commonly observed when we do after that Purvarupa. For example, if you look at the previous case, Hare, this ekara is the adesha. So after the adesha, there is that symbol which is added usually. Asya vishaye kechana amshaah jnatavyaah. Idam lekhana chinha matram. It is purely a written symbol. Kimartham tat chihnam bhavati? अत्र स्थानी अकारः आसीत् इति सूचयति. यत्र इदं चिह्नं भवति तत्र कश्चित् सन्धिः कृतः अस्ति. It is just an indicator that a sandhi has happened, and that sandhi involved akara as the sthani. Ayam varnah nasti. It is not a letter. It is only a written symbol. Asya uchcharanam na kriyate. Hareva ityatra ke varnaah santi. H, a, ha, r, e, re, v, a, v. Tavadeva asti. षड्वर्णाः एव सन्ति. मध्ये विद्यमानः वर्णः न तस्य उच्चारणं न भवति. This should not be pronounced as Hare Ava. After doing the sandhi, it is only Hareva. Hareva can be written as shown in the previous slide as just Hareva. Tatra avagraha chihnam lekhaniyameva iti niyamah nasti. It is not compulsory to use the avagraha chinha. It is purely conventional. When I say conventional, usually it is a practice to write, and it just indicates that there was a sandhi which has happened, and it is a fairly recent addition. Prachina tadapatrani manuscripts yada pashyamah idam chihnam na drishyate prayah gateshu त्रिशत अथवा चतुश्शत वर्षेषु अयम् अभ्यासः अस्ति. But that does not mean we avoid it everywhere. It is commonly seen. So we should know what it is, but we should also know what it is not. Mainly that it is not a varna and the akara is no more there. So when counting, because there is a symbol, most of the people tend to count that as one letter. It is not a letter, not to be pronounced. Okay. Apicha
अन्तिमः अंशः यत्र यत्र इदं चिह्नं दृश्यते तत्र सर्वत्र पूर्वरूपसन्धिः एव इत्यपि नियमः नास्ति। यद्यपि पूर्वरूपसन्धौ सामान्यतः उपयोगः क्रियते, सवर्णदीर्घसन्धौ अपि कदाचित् क्रियते। उदाहरणम् अत्रैव दर्शितमस्ति। ललितासहस्रनामस्तोत्रस्य पुस्तकं प्रसवित्री प्रचण्डाज्ञा इत्यस्ति। प्रचण्डा आज्ञा इति तत्र पदम् आकारस्य आकारे परे सवर्णदीर्घः कृतः। तत्र अवग्रहचिह्नद्वयं दृश्यते। एवमेव कल्पनारहिता काष्ठाकान्ता इत्यत्र काष्ठा अकान्ता इति तत्रापि आकारस्य आकारे परे सवर्णदीर्घः, अत्रापि इदं चिह्नं दृश्यते। सवर्णदीर्घसन्धौ सामान्यतः एकः दीर्घः अपरः ह्रस्वः आसीत् चेत् एकं चिह्नम् उपयुज्यते। उभयत्रापि दीर्घः इति सूचयितुम् अवग्रहचिह्नद्वयम् उपयुज्यते, सर्वैः नोपयुज्यते। फॉर एग्जाम्पल, nobody writes say devalayah with avagraha chinha. Okay, so it depends. As I said, it is rudhi, conventional. Some people use it with savarna dirgha. Some people even use a double avagraha with savarna dirgha. Some people do not use at all. In Purva Rupa, most of the published books do use the chinha usually, but again it is not compulsory as such, and it definitely should not be pronounced. It's okay to write it, but there is no pronunciation and there is no varna there is to be clearly known. वयं तु अस्माकम् इदानीं पुस्तके चिह्नं दीयते, अतः वयमपि पूर्वरूपसन्धौ अवग्रहचिह्नस्य उपयोगं कुर्मः। किन्तु केवलं तद्दृष्ट्वा पूर्वरूपसन्धिः इति निर्णयः मास्तु। So its initial stages, it is okay to use it as a clue. You look at it and say, okay, it is पूर्वरूप। किन्तु तथा न भवति इति ज्ञातव्यं। तद्विनापि पूर्वरूपसन्धेः अभिज्ञानम् अस्माभिः कर्तव्यं भवति। इतोपि कानिचन उदाहरणानि पश्यामः। विष्णो अव, विष्णो इति पदं, हे विष्णो इति सम्बोधनम्, अव इत्यत्र अकारः, ओकार अकारयोः स्थाने ओकारः एकादेशः भवति। गृहे अहं, गृहे इति सप्तम्यन्तं पदं, पदान्ते एकारः, अग्रे अकारः, उभयोः स्थाने एकारः एकादेशः। मार्गे अन्यः, मार्गेऽन्यः। को अपि, कोऽपि। देवो अतिथिः, देवोतिथिः। अत्र कोऽपि देवो इत्यत्र कः देवः इति अस्ति। तत्र पूर्वमेव अन्यः कश्चित् सन्धिः कृतः। स्वादिसन्धिषु वयं पठामः। तदनन्तरं, as we saw earlier also, sandhis happen sequentially, one after the other. So once we do one particular sandhi, if that generates the conditions for another sandhi, that sandhi can happen. So in this sandhi, actually first there is ka and u. There is an adesha of u. So once we have a plus u, there is a possibility of guna. When we do guna, we get ko. Now o, ko is a pada followed by hrasvakara. So since the conditions for purvarupa sandhi are met, we do purvarupa sandhi. So there are multiple sandhis happening sequentially. Similarly with devo tithihi. अत्र केचन अभ्यास पदानि सन्ति। अयं प्रत्यक्षवर्गः नास्ति इत्यतः इदं स्लैड् भवति, भवन्तः अत्र अभ्यासं कुर्वन्तु। कुत्र कुत्र सर्वत्रापि पूर्वरूपसन्धिः अस्ति। एवमेव विभागस्य अभ्यासः अपि करणीयः।
यस्त्विन्द्रियाणि मनसा नियम्यारभतेऽर्जुन इति गीतावाक्यं यथा यथा वयं स्वरसन्धीन् पठामः सर्वत्रापि स्वरसन्धेः अभिज्ञानस्य प्रयत्नः कर्तव्यः। अत्र यस्तु इन्द्रियाणि उकारस्य स्थाने वकारः यणादेशः अस्ति। नियम्य आरभते अर्जुन नियम्य आरभते नियम्यारभते इत्यत्र सवर्णदीर्घः आरभते अर्जुन आरभतेऽर्जुन इत्यत्र पूर्वरूपं भवति। आरभते इति तिङन्तं पदम् अन्ते एकारः अग्रे ह्रस्व अकारः अस्ति। किं कर्म किमकर्मेति कवयोऽप्यत्र मोहिताः। किं कर्म किम् अकर्म इति अकर्मेति इत्यत्र गुणसन्धिः। कवयो अपि अत्र कवयो अपि कवयोऽपि इत्यत्र पूर्वरूपम् अपि अत्र अप्यत्र इत्यत्र यणादेशः अस्ति। एवं पूर्वरूपसन्धिं विज्ञाय अग्रे पररूपसन्धिं पश्यामः। इदं स्मर्तव्यं यथा वृद्धिसन्धिः तथा पररूपसन्धौ अपि बहवः नियमाः सन्ति। अन्ये सर्वे सन्धयः सरलाः, एकः नियमः द्वौ वा भवतः। वृद्धिसन्धौ बहवः नियमाः, एवं पररूपसन्धौ बहवः नियमाः सन्ति। तत्र विशिष्य पररूपसन्धौ नियमापेक्षया तेषां पदानां परिचयः। Most of these are very special words. Okay, you will not find many examples for this sandhi, but whatever the examples which are given in the textbook, just make a list of it and note it as pararupa sandhi. Okay, that is the easiest way in the beginning stages. As we go further, as we study Paninian Vyakarana, it is much easier to remember because there will be like sutra or vartika to remember each of these. But many of these rules are very, very specific rules which apply in a very small domain. So as we have seen, there are some sandhis which operate in a very large domain, like guna or savarna dirgha. Even the general rule of vriddhi, that is a plus h giving vriddhi, these are all very wide domain sandhis. Like we say, find hundreds and thousands of examples for them. Almost every shloka you take or any line of gadya, you will definitely find these sandhis. But the special rules of vriddhi or the pararupa sandhi is actually very, very rare. But we should always remember the purpose of Panini was not just to cover the generic rules. So generic and specific both have their place in Vyakarana. We should know the generic rules first. They are much more widely used, but it is also important to know the exceptions. It may be one exception, it may be two exceptions, but we should know there is an exception. That is when either when we want to use these or when we come across these in various texts, we will be able to understand correctly. इदानीं पररूपसन्धेः बहवः नियमाः सन्ति। प्रथमः नियमः भवति उपसर्गः धातुः। अवर्णान्तः उपसर्गः एङादिः धातुः, तत्र पररूपं भवति इति नियमः। एङि पररूपम् इति सूत्रमस्ति। अवर्णान्तात् उपसर्गात् एङादौ धातौ परतः पररूपं पूर्वपरयोः स्थाने पररूपं नित्यं स्यात्. So pararupa is also an ekadesha.
Here in this context it is compulsory ekadesha when eng, a or o, the dhatu starts with a or o and the upasarga ends with a. If you remember, for vriddhi we had a similar rule. When there is an avarnanta upasarga followed by rikaradi dhatu, instead of guna we have vriddhi. Here instead of vriddhi we have pararupa. For a plus a it should have been vriddhi, a or o, but as an apavada to vriddhi. So upasargasya akaraha dhatoho ekaraha okaro va asti chet वृद्धेः अपवादत्वेन पररूपम्. पूर्वरूपम् इत्युक्ते पूर्ववर्णस्य रूपम् एव एकादेशः. अत्र परवर्णः एकारः ओकारो वा अस्ति, स एव एकादेशो भवति इत्यर्थः. अत एव पररूपसन्धिः भवति. प्र एजते प्रेजते. एजते इत्युक्ते कम्पते इत्यर्थः. प्रकर्षेण कम्पते इत्यर्थे प्र एजते प्रेजते. Instead of praijate we get prejate. Ekara, the pararupa itself is heard. Upa oshati uposhati. Oshati ityasya dahati ityarthah. Upa iti upasargah. So instead of upaushati we get uposhati. Dhatu forms starting with a or o are very rare. Therefore examples for this rule are also rare. And now we should be able to appreciate that when I say upa eti upaiti or upa edhate upaidhate, specifically for in dhatu and edh dhatu, vriddhi, what we studied 2 classes ago, was given as an exception to pararupa. So if you have an akaranta upasarga with ekaradi dhatu, it should have been pararupa. So upa eti should have been upeti, but because of the special rule, only for eti and edhate we get vriddhi. For all other dhatus we get pararupa. Prejate uposhati iti udaharanadvayam smartavyam ityeva tatparyam. Or upejate, maybe pra is replaced by upa, upa ejate upejate ityadi. Tra pashyamah chet pra ityatra उपसर्गस्य अन्ते अकारः अस्ति. एजते इति तिङन्तं, तत्र आदौ एकारादिः अस्ति धातुः. अत्र पूर्वपरयोः स्थाने पररूपम् एकारः एव एकादेशः भवति. प्रेजते इत्येव लिख्यते, अत्र किमपि चिह्नं नास्ति. इदानीं पररूपसन्धेः विशेषनियमान् कांश्चन पश्यामः. यथा वृद्धिसन्धौ तथा अत्रापि यदि नामधातुः अस्ति, एकारादिः अथवा ओकारादिः नामधातुः अस्ति, तर्हि विकल्पेन पररूपं भवति, वृद्धिः अपि भवति. तत्र वृद्धिः गुणः इति रूपद्वयम्, अत्र पररूपं वृद्धिः इति रूपद्वयं भवति. उप एडकीयति, एडकम् इव आचरति. एडकः means a ram, sheep, right? So ram, ram, meshah eva edakah ityuchyate. So edakam iva acharati, so treats somebody like sheep. That is, maybe does not give much respect. I mean, it depends on the context how it is used, but here it is edaka is a namapada to which we are adding a sanadi pratyaya to get edakiyati. It is a nama dhatu. So when we do pararupa, there is ekara, upedakiyati. It is optional. So in the absence, if we do a plus a is vriddhi, upaidakiyati, ubhayam bhavati.
नामधातुः अस्ति चेत् रूपद्वयं भवति, सामान्यधातुः औपदेशिकधातुः अस्ति चेत् एकमेव रूपं भवति, पररूपम् एव भवति. Doing vriddhi in such cases is wrong. The next rule for pararupa says, when avarna is followed by otu or oshtha, two words as a part of a samasa. Okay. Here also pararupa optionally blocks vriddhi. So we get one form with pararupa, another form with vriddhi, when akara is followed by otu or oshtha. Bimba oshtha samasah asti. Bimbam iva oshtha. Bimba is a fruit, bimba phalam. It is actually the ripe fruit of a vegetable which is called coccinia, that is tondekai in Kannada or kovakkai in Tamil. So if you have seen, the ripe fruit is red in color. So outside it is green, and it becomes yellow, but inside it becomes a deep red color. So it is commonly seen that the lips are compared to the bimba phala. So there is a samasa here. Here, as part of the samasa, when we have bimba and oshtha, if we do pararupa, a plus o replaced by o, so bimboshtha iti bhavati. Yadi vriddhihi kriyate tarhi bimbaushthah iti bhavati. Vikalpena pararupam vriddhehe apavadattvena bhavati. Idam asmabhihi drishtam. Sthananam vishaye yatra drishtam vakarasya dantoshtham. Edaitoho kanthatalu odautoho kanthostham. Kantha oshtha pararupam kriyate chet kanthostham iti bhavati. Vriddhihi kriyate chet kanthaushtham iti bhavati. The use of pararupa is seen commonly. So in dantoshtha, kanthoshtha, pararupa is heard. The form with vriddhi is also possible. Similarly, sthulaha otuhu iti samasah kriyate. Sthula otuhu. Otuhu ityasya marjarah ityarthah. Cat. Tatra pararupam kriyate chet sthulotuhu. Vriddhihi kriyate chet sthulautuhu iti bhavati. Asamase yadi samasah nasti. Atra bimboshtah iti samastapadam, sthulotuhu iti samastapadam. Ubhayatrapi karmadharaya samasah. Yatra samasah nasti. Tava oshtha, tava iti prithak padam, oshtha iti prithak padam, tatra pararupam na bhavati. Samase eva pararupam bhavati. Samasah nasti chet samanyatah akarasya okare pare aukarah vriddhihi adeshah bhavati. Tavaushtha ityeva bhavati. Samasah asti va na va katham jnatavyam iti chet ekam clue bhavati. Purvapadasya, the first word, if we don't hear the vibhakti on that word, then it is a samasa. So tava is a shashti vibhaktyanta word, right? So it is not a samasa. Whereas bimba, sthula, they are all in pratipadika form where the vibhakti has been deleted. So that is one beginner level clue to identify samasa. There are of course some exceptions and some cases where we cannot clearly distinguish, but in 80% of cases at least, that helps in identifying samasa. How do we know something is a samasa? The first part, it stands as pratipadika without any vibhakti.
पररूपसन्धेः तृतीयः नियमः अस्ति. अयं नियमः मुख्यः यतोहि अत्र उदाहरणानि अधिकानि सन्ति. तत्र पूर्वं यद् दृष्टं सर्वत्रापि एकं वा द्वयं वा उदाहरणं भवति तावदेव. अत्र प्रायः 10 पदानि सन्ति. बट् इट्स् आल्सो लिमिटेड्. शकन्ध्वादिगणः इति कश्चित् गणः अस्ति. गणः इति पूर्वमपि दृष्टं शब्दानाम् आवलिः. So it is just a set of words. Wherever Panini wants to state some rule as applying to only a specific set of words, he creates a gana. So there is a gana here called Shakandhvadi. Very obviously it means it is a list of words starting with the word called Shakandhu. So Shakandhuhu, Karkandhuhu, Halisha, Manisha, लाङ्गलीशा पतञ्जलिः इत्येवं प्रायः 10-12 पदानि सन्ति तस्मिन् गणे. कः विशेषः इति चेत् तत्र गणे actually this gana lists ready-made words, that is the sandhi has already been done, but we have to identify as there is a pararupa sandhi which has been done to derive these words. Pararupam kritva सिद्धं रूपम् एव पाणिनिः न वस्तुतः इदं वार्तिकम्, अतः वररुचिः गणं पठति, गणे पदानाम् आवलिं ददाति. अत्र ति इति काचित् संज्ञा ज्ञातव्या. यथा पूर्वम् उपधा इति काचित् संज्ञा अस्माभिः ज्ञाता. अन्त्यात् वर्णात् पूर्वः वर्णः उपधा इत्युच्यते. एवं टि इति व्याकरणशास्त्रे उपयुज्यमाना काचित् विशिष्टा संज्ञा भवति. कः अर्थः टि इत्युक्ते किम् इति चेत् अजन्तेषु अन्त्य अज्वर्णः. If there is an ajanta shabda, the last ach, the ending swara vowel is called Ti. Halanteshu antya halasahitah ach. If the word happens to be halanta, then the last ach accompanied by the following consonants is called Ti. Udaharanam pashyamah. Shaka ityasti. Shaka is the name of a clan of people, right? So we have the Shaka, Ira, etc. So Shaka ityasti. Atra ajanta shabdah sh a k a antimaha ajvarnaha asti. Tasya ti iti samnya bhavati. If the word ends in a swara, the last swara is called ti. Manas ityasti. M a n a s. Atra kim bhavati? Antimaha ajvarnaha agre vidyamanaha halvarnaha militva ti samnya bhavati. So ti is a term which refers to the final ach and any following consonants. If there is no other consonant, only the swara will be called ti. If there is a consonant, if there are multiple consonants, say tiryanch ityasti, t, i, r, y, a, ny, ch. Atra anch ityasyaiva ti samnya bhavati. So starting from the final swara, whatever comes is called ti. Now, in the Shakandhvadi Gana, what is the speciality of this rule is, Shakandhvadi Gane ekadeshah, pararupam ekadeshah bhavati, paravarnaha ajvarnaha bhavati. The paravarna can be any ach. In case of the purva varna, it need not be a single letter, right? So it is ti. Atra pararupam ti samyakasya ajvarnasya cha sthane bhavati. Udaharanam pashyamah chedasmabhihi jnayate. Shakandhuhu ityasti. Shaka andhuhu.
Andhuhu ityasya Kupaha ityarthaha. It means a well, a source of water, which is in the Shaka country. So Shaka refers to a clan of people, also to their land is called Shaka. So some well which is located in that land is called Shakandhuhu. Shaka Andhuhu. Atra akarah asti. Tisamyakah akarah. Because Shaka is an Ajanta Shabda, a gets Tisamya. And then in Andhuhu we have an Ach, which is a. Ti samyakasya akarasya agre vidyamanasya cha akarasya sthane pararupam ekadeshaha. So the paravarna here is a, so an a becomes ekadesha. So this is obviously an apavada to savarna dirgha sandhi. Right? So with a plus a there should have been savarna dirgha, instead we have pararupa. So Shakandhuhu iti rupam bhavati. Instead of Shakandhuhu we get Shakandhuhu. Atra pashyamaha chet manas isha manisha. Manisha ityasya buddhihi ityarthaha. Isha means the tip of the mind. That is, when the mind is extremely focused and it is able to concentrate on something and absorb, it is called Manisha. It becomes the intellect. Now here, Manas Isha ityatra as ityasya tisamya bhavati. Yatha asmabhi drishtam yadi halantaha shabdaha asti tarhi antimaha ajvarnaha agre vidyamanaha halvarnaha. So the as is called T. Agre tu ikaraha ajvarnaha asti. Now the ekadesha replaces not just the sakara, it replaces as and e. Ti samyakasya ajvarnasya ubhayoh sthane ekadeshaha pararupam. What is the adesha? Whatever was there as the paravarna, which is ikara, is the adesha. So we have man, e, sha, manisha iti rupam siddhyati. Chhedaha tu manas, isha, manisha. Evameva Shakandhvadigane ye shabdaha santi tatra sarvatrapi tehe नाम टिसम्यकस्य अग्रे विद्यमानस्य अज्वर्णस्य च स्थाने पररूपम् एकादेशः भवति. पतञ्जलिः महर्षेः नाम पतत् अञ्जलिः इति छेदः. अत्र पतत् इत्यत्र अत् इत्यस्य टिसंज्ञा भवति. अग्रे अ इत्यस्ति. उभयोः स्थाने पररूपं नाम अकारः एकादेशः भवति. पतञ्जलिः. पतत् प्लस अंजलिः पतञ्जलिः. कुल अटा कुलटा. मार्त अण्डः मार्तण्डः. सीमा अन्तः सीमन्तः. एतेषु सर्वेषु अपि पररूपम् आदेशः कृतः अस्ति. So there is just that list of words which are there in the Shakandhvadigana. Just have to remember those words. Shakandhuhu, Karkandhuhu, Kulata, Halisha, Manisha, Langalisha, Patanjalihi, Martandaha, Simantaha, Sarangaha, Sara, Angaha, Sarangaha. In many of these cases, it is an apavada to Savarna Dirgha. Some cases, multiple letters are also removed. Okay. Ayam pararupa sandhehe tritiyah niyamah. Then we just have a set of words which it is easy to just remember as they are. Whenever we have Om, so there is pararupa. So Shivaya Om Namah ityasti chet Shivayom Namah. It doesn't get modified to Aum. Shivayom
Instead you get pararupa. So Shivayom Namaha, Rudrayom Namaha इत्यादि. Om इत्यस्ति चेत् एवमेव यत्र यत्र आ इहि इत्यस्ति, अत्र वस्तुतः आ इति उपसर्गः, इहि इति धातुः. इहि इत्युक्ते आगच्छ, गच्छ इत्यर्थः. आ इहि इत्युक्ते एहि, एहि इत्युक्ते आगच्छ इत्यर्थः. So actually technically here first we join a and ihi to form ehi, but then when we have Shiva ehi, instead of doing vriddhi there is pararupa, so we get Shivehi. So ehi iti padam yatra asti, a ihi becomes ehi. So if there is ehi, there will be pararupa. So ava ehi becomes avehi, Rama ehi becomes Ramehi. So Om is a word to be remembered for pararupa. Ehi, that is a plus ihi, is another word to be remembered. Kva eva kveva bhokshyase. So atrapi akarasya ekaraha, it is not e. So kva eva kveva वृद्धेः अपवादत्वेन पररूपम. It is an idiomatic expression. Kva means where. Eva here does not have a specific meaning. It just is like, where do you think you are eating? It is a phrase which is used. So like for example, somebody is making say a lot of noise in maybe a temple they are eating. So you say, where do you think you are eating? So bring their awareness back to the location and the manners. So it's an idiomatic expression. So here kva eva kveva ityatra pararupam drishyate. Patat iti patiti. So patat is just a sound. We say rain, pitter patter. So like the sound of the raindrops. So that is called patat. So patat iti. So here also the T is at. So there is pararupa. So it becomes patiti. At and E are together replaced by E. If there is dvitva, patat patat iti, then also you get patat pateti. Okay. Only the takara and ikara here are replaced by pararupa, and there is optional form also as patat pataditi. So patat patat iti, if there is dvitva here, actually we call this amredita. If you remember the term amredita, dviruktasya param rupam. So patat patat, when we are doubling the sound, the second part is called amredita. So if it is only once, there is pararupa for the T, that is at is replaced. Whereas if it is amredita, only the takara is replaced. So we get patat pata iti, patat pateti. This is optional. So patat pataditi is also valid. So these are all, as I mentioned, very specific words where for initial stages easier to remember the word. This is how it behaves and it falls under pararupa. As we go understand the sutra, etc., we will know the exact rules which are valid here. So there are a few examples. Please practice doing pararupa sandhi. All these are examples, most of which we have seen earlier. The last adesha in swara sandhis is avangadesha. So samanyatah prathamika stare na pathyate yatohi ekam eva padam. It is applicable only to a single word, which is go shabda. Padante go shabdah agre achvarnah asti chet avang adeshah vikalpena bhavati.
अवङ् स्फोटायनस्य इति सूत्रमस्ति. पदान्ते इत्युक्ते समासे. So this usually applies as a part of samasa when we have the go shabda. Achipare, when it is followed by any swara, there is avang as the adesha. Ach ityukte yah kopi swarah bhavitum arhati. Avang ityatra smartavyam. The actual substitution is only ava. Av, a, ava. It's very important. It is not av. Gata pathe avavadeshah drishtah tatra av varnadvayameva asti. Atra ava, av, a trayah varnaah santi. Iti prathamah amshah. The ngakara is not heard. It is deleted. So even though we say avangadeshah, the actual adesha is ava. This ng is a marker letter. Like we saw in the Maheshwara Sutras, a, I, un, r, lik, e, ong, all the ending letters, they are just marker letters. They are deleted. They are not counted as part of pratyahara, etc. Similarly here, in avang, the actual adesha is only ava. Ng is not heard. But we use it to identify the adesha as avang adesha. Udaharanam pashyamah. Go shabdah padante asti. So padante ityukte samase eva go iti shruyate. Anyatra sarvatrapi gauhu, gave ityadi rupani bhavanti. Samasah asti chet go iti shruyate. Go shabdasya yaha okarah. Tasya achvarne pare ava ityadeshah bhavati. This is not an ekadesha. Only the okara is replaced by ava. Go agram ityasti. Atra okarasya sthane ava ityadeshah bhavati chet gava agram iti bhavati. Idanim atra akarasya akare pare savarna dirghah kriyate gavagram iti rupam bhavati. It is not gav. It's very important. The difference between avavadesha and avang adesha. In av, there is only vakara at the end. But in avang, there is ava. There is an akara after the vakara. That is why the further sandhi is possible. And now va, this is an optional sandhi. So far all the sandhis except special rules we saw of vriddhi and pararupa. So mostly it was compulsory adesha. But here always avang is optional. So what happens when there is no avang? We do a normal sandhi, whatever is applicable. For example, atra go agram ityasti. Yada avang na bhavati, padante okaraha, agre hrasva akaraha asti chet, purva rupam bhavati. Adyaiva drishtam asmabhihi padante okarasya hrasva akare pare purva rupam bhavati. Ataha gogram ityapi rupam bhavati. Avangadeshe krite gavagram iti rupam. Yada avang adeshah na bhavati tada purva rupam bhavati gogram iti rupam bhavati. Idameva pashyamah. Go agram ityasti. Go ityatra padante okarah asti. Go shabdasya padante okarah. Agre ajvarnah akarah asti. Okarasya sthane ava ityadesha. So it becomes g ava gava agram ityatra akarah asti. Idanim atra vayam punah pashyamah chet gava g a v a agram ityatra akarah. Akvarnah asti, agre savarnah akvarnah asti. Ataha
सवर्णदीर्घः भवति एकादेशः गव् आग्रम् गवाग्रम् इति रूपं सिद्ध्यति। पक्षे पूर्वरूपम्। पक्षे इत्युक्ते ऑप्शनली इत्यर्थः। यदा अवङ् आदेशः न भवति किमस्ति गो अग्रम् इत्यस्ति। The same thing O and A, but now we treat it as पदान्ते ओकारः ह्रस्व अकारः। अत्र पूर्वरूपम् एकादेशः भवति ग ओ ग्रम् तदा गोग्रम् इति रूपं भवति। एवञ्च रूपद्वयं गवाग्रं गोग्रम्। अन्यानि कानिचन उदाहरणानि पश्यामः। गो ईशः। अत्रापि अवङ् आदेशः क्रियते गव ईशः। अकारस्य ईकारे परे गुणसन्धिः भवति गवेशः। What sandhi happens after avang depends on what is the ajvarna which is there. So in gavagram we get savarna dirgha, gaveshah we get guna sandhi. Evameva go odanam ityasti chet avang adeshah kriyate chet gava odanam iti bhavati. अकारस्य ओकारे परे वृद्धिः भवति गवौदनम् इति रूपं भवति। सर्वत्रापि अवङ्गादेशः विकल्पः। अतः यदा अवङ् न भवति गो ईशः इत्यस्ति ओकारस्य ईकारे परे अवादेशः भवति गव ईशः गवीशः। So here you can clearly see the difference between doing avang and av. If you do av, there is no further sandhi. Go becomes gav, ishaha, gavishaha iti bhavati. Avang adeshah kriyate chet atra akarah asti ityatah punah gunah bhavati gaveshah iti rupam bhavati. Rupadvayam api shuddhameva. एवमेव गो ओदनम् इत्यत्र यदा अवङ् न भवति गो ओदनम् अवादेशः क्रियते चेत् गव ओदनं गवोदनम् इति भवति। अत्रापि अवङ् क्रियते चेत् वृद्धिः गवौदनम् इति रूपं, केवलः अवादेशः क्रियते चेत् गवोदनम् इति रूपं भवति। अत्र एकः विशेषनियमः नित्यम् अवङ्गादेशः पदद्वयमस्ति। गो अक्षः अत्र अवङ्गादेशः भवति चेत् गव अक्षः गवाक्षः। गवाक्षः means a window. गो इन्द्रः गव इन्द्रः गवेन्द्रः। Avang is compulsory for these two words. Specifically for Gavaksha and Gavendra, the alternate form is not there. In all earlier cases, what did we do? We did Avang, but even without Avang, we did a Sandhi. Say Go Agram became Gogram. But here Go Akshaha does not give Gokshaha. Similarly, Go Indraha does not give Gavindraha as a avadesha. Kevalam avang adeshaha nityam bhavati etayoho dvayoho padayoho. So normally avang adesha is optional. For these two words it is compulsory. So there is only one form resulting. Parikshayam tu yadi padam diyate, if you are asked to do the sandhi, if you are given the word and asked to split, it is easy. If you are asked to do the sandhi, you should remember whether you get two or if you get one form as the answer. So adyatana pathasya sankshepaha. अद्य वयं पूर्वरूपसन्धिं दृष्टवन्तः। पदान्ते एकारः ओकारो वा अस्ति,
अग्रे ह्रस्व अकारः अस्ति चेत् पूर्वरूपं भवति. इदं बहु प्रसिद्धम्. इट्स् अ वेरी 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 कामन् सन्धि which happens everywhere. Whereas pararupa and avangadesha are fairly rare. pararupa sandhau bahavaha niyamaah santi. उपसर्गे अकारः एकारादि अथवा ओकारादि धातुः अस्ति चेत् पररूपं भवति. प्र एजते प्रेजते, उप ओषति उपोषति इति उदाहरणम्. तत्रैव नामधातुः अस्ति चेत् पररूपं विकल्पेन भवति. उप एडकीयति उपेडकीयति. विकल्पेन इत्यतः वृद्धिः भवति चेत् उपैडकीयति इत्यपि शुद्धं भवति. समासे ओतु अथवा ओष्ठशब्दः अस्ति चेत् पररूपं विकल्पेन भवति. अत्रापि पररूपं विकल्पेन भवति इति स्मर्तव्यम्. अतः स्थूल ओतुः, स्थूलोतुः, स्थूलौतुः. एवं बिम्ब ओष्ठः, बिम्बोष्ठः, बिम्बौष्ठः इति रूपद्वयं भवति. शकन्ध्वादिगणे टि सम्यकस्य पररूपं भवति अज्वर्णेन सह. शक अन्धुः शकन्धुः, मनस् ईशा मनीषा, पतत् अञ्जलिः पतञ्जलिः इत्यादि उदाहरणानि ज्ञातव्यानि. विशेषशब्दाः अपि दृष्टाः. शिवायों नमः, शिवेहि, पठिति इत्यादि पररूपस्य उदाहरणानि भवन्ति. अन्ते अवङादेशः दृष्टः. पदान्ते गोशब्दः अस्ति, अग्रे अज्वर्णः अस्ति चेत् ओकारस्य स्थाने अव इत्यादेशः विकल्पेन भवति. अवङादेशे कृते गव अग्रं गवाग्रम् इति रूपं भवति. अन्ये स्वरसन्धयः अवङादेशं कृत्वा अन्ये स्वरसन्धयः करणीयाः. अवङादेशः न भवति चेत् there are other swarasandhis which happen. So one path is we do ava and then do further swarasandhi. The other is you directly take, like say go agram and do a purva rupa to get gogram. Anena asmabhihi अत्र इतोपि गवेन्द्रः गवाक्षः इति पदद्वये अवङादेशः नित्यं भवति. So for these two there is no alternate form, only a single form. अनेन अस्माभिः स्वरसन्धीनाम् अध्ययनं समाप्तम्. अग्रे प्रकृतिभावस्य अध्ययनं करिष्यामः. गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सह अस्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो. वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्.